We are safe. Yes, everyone watching us live, 97.8 Kazo FM Mushamesa Facebook page. We're here at Kazo Model Primary School playgrounds where the corporate league is going to take place tomorrow. Yeah. So we're going to talk to one of the organizers here, and as usual, Dennis K giving you live updates on Kazo FM Facebook page. So turiyo nituza kugambaho nawe atusoborere ahi byahika, how far with preparations, and maybe we can know ekiriyo nikigyenda omu maisho aha kishaya. So Amaziina nibanyeta Kafuniza Ivan, ou baingi obu barikumanya nka Kafu the Sports Giant. Of course niinyenda kutwara omugisha ogu kusiima Radio Kazo okwikiriza Kazo FM omushomesa okwikiriza abakozi baayo kukozesa enteekateeka zaabo bakazihayo gye kurungi. Eky'okureeberaho nk'eki ekiriyo nikiza kubaho eizooba rya nyencakare omuri Kazo tikyakabamuga. N'omurundi gw'okubanza kushanga twine Corporate League omuri Kazo. N'ahabw'ekyo eky'okubanza nimbasiima ababaasize kwejumbira omu toonamenti omu. Twine tiimu 16 eizooba erya nyencakare kandi nituza kuba nitutandika shaaha 3 z'akasheeshe. Ekikunshemeza munonga n'okugira ngu Corporate League neihayo ekishushani ky'abantu bakuru abazaanireho omupiira ninga abarikugukunda abarikwenda kwirukairukamu. Eky'okubanza batwire nibareeba abaana bato barikwiruka omu bishaayi kwonka nabo eizooba erya nyencakare nibaza kuba nibareebwa kandi abo abaana abu batwire nibareeba omu bishaayi. N'ahabw'ekyo tiimu 16 ezishashwire omuri Kazo FM, omuri Bethel High School, omuri Kazo Garage, omuri tiimu Jennifer Muheesi, omuri tiimu Moreh Kamukama, Kiruhura disiturikiti nka Maraara disiturikiti. Nimbasiima munonga kandi ninshaba abantu mwena abarikundeeba aha mukutu gwaitu ogu ogwa Kazo, ninshaba ngu eizooba erya nyencakare tubaase kwija kandi tujwaire masiki ahabw'okuba ogu n'omupiira gw'ebyafaayo, omupiira gw'abantu bakuru, omupiira gw'okunyumirwa, omupiira gw'okusheka, omupiira gw'okweyihaho situresi. Reeba kovidi ebaire etutsibiire omu maka, titaine ahu turikubaasa kushemerererwa, titaine ahu turikubaasa kwenjoyingira kwonka eizooba erya nyencakare twena nituza kuba nitushemererwa kandi ninteekateeka ngu tihaine omuntu ariija aha akarugaho anyiigire. So how far with preparations? Of course no. Nindeeba ku naija aha kishaayi nashanga muriyo nimupima, ningira muriyo nimuza kuteekamu demarcations n'ebindi. Yes. So ebindi bitebeekanisiibwe bita? Of course buri Ebikopo byaguzirwe n'ebindi n'ebindi. Ekikopo eki tuguzire ni nka World Cup. Ahabw'okuba ekikopo eki twine n'ekikopo ky'amaani munonga nambwenu waatushanga aha kishaayi turiyo nitutebeekanisa kwonka public address system, obugooro, neeti zaabo, corner flags, ba referees byona twaherize kubironda. N'ahabw'ekyo nituteekateeka ngu eizooba erya nyencakare buri kimwe kyona nikiza kugyenda gye. Ekindi of course omugyenyi mukuru w'okubanza ni tiimu eziraazaane. Ezo nizo turikushaba ngu shaaha ibiri zoona zibe zaahikire aha na baakaputenizi baazo. Ekindi omugyenyi mukuru namba ya kabiri n'omuhagizi w'omupiira. N'ahabw'ekyo hati nk'omwami munywani wangye PK, oba ori omu tiimu oba tori mu tiimu kwonka nyenkyakare eshaaha ibiri obe waahikire aha kugira ngu at least buri kimwe kyona kigyende omu buteeka. Aha Ivan, nyowe nk'omuhagizi naahurira waagambaho masiki, ni masiki yonka ei nkwetaaga kwija kureeba akapiira aka nainga hariho nk'okushashura hariho ki niinyija nta? Munywani wangye ahurikiize akarango nikagira ngu Kazo FM egabudde. So nikiba nikimanyisa ngu omuhagizi we eki oine just ija na masiki yaawe. Ebindi byona Kazo FM ebikozire. So just iwe n'okwija okanyumirwa, okashemererwa, okareeba akapiira, okareeba Denis K oku agwa ahansi bakamushara garami, okareeba Kaawo, okareeba Kanaara, okareeba Honourable Bafaki, okareeba ensi yoona, okareeba manager wa Radio arikuzaana omupiira manager Jeff, tukareeba nk'abantu bakuru abatwireho kuzaana omupiira. Nka General Muheesi naabaasa kwizira omu tiimu Jennifer Muheesi. Noobaasa kureeba Chris Kamukama yaizire omu tiimu Moreh Kamukama. Mbwenu ekintu n'eky'abagaiga aba roodi. Yes, abaakoziremu. Okay. Ekindi, aha nshonga niyo emwe egi ey'okugira ngu ekintu n'ekya corporates, n'eky'abaroodi, n'eky'abashaija abarikusiiba omu maofiisi barikukora. Omu leagues ninga shi abantu abari omu barikuparticipatinga, nitureebamu groups ezimwe. Boda boda, Nka garagi. Boda boda, nka garagi. Kandi nitureeba abantu nibaba bakiine amaani. Baine obunyama. Kirareetere hati nkaitwe abarikuba bari okwo abakusiiba omu maofiisi twatiina kwejumbira omu muzaano ogu. Ahakuba naija just ndikumanya nti akapiira n'ak'ekigaiga just n'okunyumirwa then at the end nkaija nkashangamu bakanyama kandi nibo bari omu kintu. So how is it? Nimuza kuba nimusotinga muta abantu abo? Munywani wangye Denis na PK, eki mwine kumanya n'ekintu kimwe kyonka. Aba aba boda, eky'okubanza boda terimu, erugiremu eremire kushashura sente. Harimu garagi. Kwonka garagi nitwenda at least 30 years and above. Kandi abari omu active football abaine license oba ni region ninga abakuzaanira at district level waine license tokwikirizibwa mu mupiira ogu. We only want abantu abakwenda kushara amashaju, abantu abakwenda kwegorramu mazire emyaka ikumi ntakuzaana aha kapiira. So aba garagi nibakimanya n'abandi abaine abaana nkaabo tibakuza kwikirizibwa eizooba rya nyenkyakare. Ahabw'okuba niryo eiteeka eri twarabizeho. Ekindi turikuhendera omu what should people expect like ahabw'okugira ngu obwire n'obwa covid nitureeba titurikumanya oba hariho enamba eri limited ei muragire ngu twahika abantu aba tibariikirizibwe kutaaha omu kishaayi ahabw'okuba twahikize abantu 100 so is everyone welcome? Oh yeah. Eky'okubanza people should expect fun. Fun. Eizooba kuruga akasheeshe mpaka omu mwabazyo. Fun. We'll have music and cool music. So at least otakatandikire n'okureeba omupiira you will at least nooza kuba ori omu mood za music coz we have good DJs abaraabe bariho nibateera ebyoma ebyo. Then ekindi, eki ekishaayi oku orikukireeba Denis, if you can look around we have enough space. We can accommodate namba yoona eriija. At least abantu nibabaasa kwambuka kuriya eruguru. Abantu nibabaasa kuza oku ife, abantu nibabaasa kuza omu miti y'ekanisa. Kasita bakuuma social distance. Social distance kwonka aha nimpamya ngu aha nitubaasa ku accommodatinga abantu emitwaro nk'eshatu. So ekya space abantu bo baije omu bwingi coz we have enough space. Nituza kukiipinga amateeka aga ministry agerikutugambira. Mukama agume naimwe. Naatsigara ndi Kafu the sports giant, Mukama abarinde kandi abareete gye eizooba erya nyencakare mubaase kurishemeza nk'oku turikuteekateeka. Mukama agume naimwe. Okay. Mwamuhurira omutebi omwe omu ba organizers ba kishayenda kunzanisa akapiira ogu kankukwatemu. Waka waali mwana n'okuzaanira Kazo FM sikyo? Nkuraba. Yes. So bwekyo bwekiri bless. So Dennis K behind the camera of course with my boy. Kazo district. This Team guy. Kazo district nituza kuhenda Dennis K obunyama. Yeah, nze tonsobola papa. So Of course Dennis K already here ningira nituza kukoma aho for today. Tomorrow nituza kuba nitukuha live updates aha kishaayi so yekumire ahari Kazo FM Facebook page for the live information always nituba nitukuheereza ekirikugyenda omu maisho omuri Kazo n'ahandi hoona. Mugume n'obusingye nice time see you.